Desire and I long to worship Thee. You are my friend, and you are my brother, even though you are a king. I love you more than 보라 세상 죄를 지고 가는 하나님 어린 양 그는 실로 우리의 질고를 지고 우리 슬픔을 당하셨다. 보라 세상 죄를 지고 가는 하나님 어린 양 그는 실로 우리의 질고를 지고 우리 슬픔을 당하셨다. 그가 진리는 우리의 허물 Kunan qallarisun ñawirisunchis Diospa palabranta. Jeremías 30 chijlaniyoj t'aqayninpi 31 chijlaynimanta. Kunan qhawarisunchis Jeremías 31 chijlaynimanta ñuqa ñawirisaj. Tata Diosqa nillantaj un p'unchay jamonqa chay p'unchaypitaj Israelwan Judawan ima mosoj tratota ruwasaj. Chay mosoj tratoqa mana chay ñawpa tatasninkuwan ruwarqani jinachu kanqa, mayk'ajchus Egiptomanta paykunata orqhomorqani, makinkumanta jap'ispa chaypacha imaraykuchus paykunapaj trato ruwasqayta mana junt'arqankuchu, ñoqa qosanku jina kasajtiy, nispa nin Tata Diosqa. Jaqay p'unchaypi Israelwan tratota ruwasaj, chay tratotataj kay jina kanqa, leyniyta yuyayninkuman churasaj, sonqosninkupitaj qhelqaykullasataj, ñoqa Diosninku kasaj, paykunataj aylluy kanqanku, nispa nin Tata Diosqa. Manaña pipis runa masinta yachachenqañachu, nitaj wayqentapis nenqachu Tata Diosta rejsiy nispa, imaraykuchus tukuy rejsisqanku sullk'amanta kurajninkunakama ñoqa sajra ruwasqankuta pampachasaj, manañataj jayk'ajpis juchasninkumanta yuyarikusajchu, ñoqa Tata Diosmin chayta nini. Kaykama ñawirisunchej, imayna kashankichis? Ñoqa kay munas kay k'acha munasqa iglesiaman jamuni sinchi agradecesqa kashani chantapis pastorwan tinkuni sumaj tiempota khuska pasariyku kay kay pulpituman kay pulpitupi ashkha cosasta ñoqa niy munani mana ñoqa phaniwanqa cumplisanichu. Kay horapi qankunawan khuska kashani Tata Dios ñoqanchista qowanchis promesanta. Kayqa kayqa kashan contrario leyman. Leyqa chay chunka kamachinas Tata Dios qowanchis Israelmanta israelitasta Egiptomanta orqhomuspa kunan p'unchay ashkha runas junt'ay munasqanku kay kamachinasta mana atinkuchu junt'ayta cheqamantapuni kaytaqa. Imaynachus qhelqasqa kashan Jeremiaspi ima niytataj munan kay palabra? Israelitasqa mana junt'ay atinkuchu chay chunka kamachinata chantapis maldecisqa kanku Dioswan. Kay pacha kay pacha enteropi tukuy cautivos apasqa karqanku, Jerusalén llajtapis ruphaykorqa, perqapis urmaykun, punkupis larwaykun, ashkha runas tukuy ladoman t'akakorqanku, cautivos apasqas karqanku. Chay cautiveriopi kashaspa Jeremías kayta qhelqarqa, sinchi llakiyta kayta qhawarichiwanchis. Ashkha cristianos rejsinku kay chunka kamachinasta, chantapis kay mosoj pactotaqa mana rejsinkuchu. Imaraykutaj paykuna mana rejsinkuchu? Ah, paykunaqa watasqa kashanku leyman. Dios chay leyta qowanchejqa mana qowarqanchejchu chayta junt'ananchispajqa. Niwanchis kanpis junt'ankichis chayqa salvacionta jap'ikunkichis, pero mana kanchu ujllapis cheqata kay junt'ayqa. Imaraykutaj Tata Dios kay leyta qowarqanchis? Waturisunchis. Jayk'astaj kay kay leyta junt'ayta munarqankichis? Kanchu ujllapis kay leyta junt'aj? Ni ujllapis kanchu. Ñoqa allchhiy premiota presidente Trumpmanta jap'ikorqa, payqa 94 puntosta tariparqa. 94 puntosta chayarqa, allintachu ruwarqa? Mana allinchu. Uj jina kay técnica apaykachasqankuqa. 94 niyta munan. Sojta puntosta mana junt'ay atinchu. Pantan, eh? Chaychu allin ruwana kanman? Leyqa leypiqa ujllatapis p'akisun chayqa mana salvación taripay atinchischu. 94 allinchu kanman, allin ruwasqachu kashan? Chay runaj runaj t'ukuynenqa colegiopi yachasaspa payqa taripanan karqa pachaj puntosta y 20 pantan uchikitanpiwan pachajman chayasun nispa jinata runa t'ukurisan. Ujllatapis p'akenqa chayqa entonces leytaqa leywan chayasqaña kashan t'unasqa kashan. Exodopi qhawarinchej chayqa. Tata Dios niwarqanchej chay chunka kamachinata ruwasqanta qan junt'anki leyniyta chayqa. Ñoqa tukuchisqayki reino sacerdotespi chantapis bendecisaj llajtaykita nispa. Deuteronomiopi nishallantaj qan leyta junt'anki chayqa bendecisqa kanki yaykusaspa llojsisaspa canastaykipis bendecisqa kanqa cheqapunichari. Forasteropis qanwan kashan chay bendecisqa kanqa. Mana atinkichu chayqa maldecisqa kanki yaykuspa llojsispa canastaykipis maldecisqa kanqa mirayniykipis maldecisqa kanqa nisan. Ñoqa waturiy munaykichis. Kaymanta ñawpajman Tata Dios watusunkichisman ujtawan chayqa qan junt'anki tukuy ima nisqayki chaytaqa yaykuspa llojsispa bendecisqa kanki mirayniyki canastaykipis bendecisqa kasqa. Bendición bendicionta Tata Dios qosonqa. Mana junt'ay atinki chayqa llojsispa yaykuspa canastaykipis maldición maldición maldecisqa kashan. Makiykichis uqhariychis pichus junt'ay atejqa. Mana ujllapis kanchu i qankuna ukhupi. Inglés qallupichu parlarinay munankichej? Mana ujllapis kanchu i. Nonadwan ni ujllapis kanchu. Ari, ni ujllapis kanchu. Wow! Pitaq kay pastor? Sumaq yachayniyuq kanku. Cheqatapuni qankuna sumaq yachayniyuq kankichej. Ñuqaykuqa ma junt'ay atiykuchu. Qankuna yachankichischu imaraykuchus Israel maldicionta maldecisqa kasqanta, yachankichischu imaraykuchus cautivo apasqa kasqankuta, imaraykuchus Jerusalenpis larwarerqa, punkusnin larwarerqa, perqasninpis urmanqanku, paykuna ma yacharqankuchu imaraykuchus kasqanta. Ma ujllapis kanchu leyta junt'ajqa. A ver, llojsimuy, sayariy, a ver pichus junt'aj. Mana llullastachu ñuqa nisani. Mana ujllapis kanchu. Kayta qankuna riqsinaykichis tiyan, kay Bibliapi kashan chayta. Kunan mask'arisunchis Éxodo, Éxodo librota. 19 t'aqaypi phisqa chijllayta ñuqa ñawirisaq. Kunanqa sichus tratoymanta nisqayniyta uyarinkichej, kasunkichejtaj chayqa, ñoqapaj uj sumaj ayllu kankichej, tukuy ayllusmanta aswan sumaj, imaraykuchus ñoqajtamin tukuy jallp'asqa. Tukuy qankunaqa kapuwankichej uj sumaj llimphuchasqa sacerdote ayllu. Kay imasta qan israelitaswan willamuy, nispa nerqa Tata Diosqa. Chaymanta uyariykuspa Moisesqa tantacherqa tukuy kurajkunata, paykunamantaj willarqa imatachus Tata Dios nisqanta. Pusajpi nishallantaj, chayta uyarispa tukuynin israelitas nerqanku, Tata Diospa nisqasninta kasusqayku, nispa. Moisestaj kutispa chay jinata runas nisqankuta Tata Diosman willamorqa. Qankuna atinkichischu? Qankuna yachankichis imatachus chay llajta nisqanta? Ah, paykuna nerqanku ruwasajku. Kunan p'unchaypi ashkha iglesias llullakusanku. Arí, ñuqayku junt'asaqku, atisaqku, chay samarikuna p'unchaywanpis atisaqku junt'ayta, nispa. Pero mana ujllapis kanchu chayta junt'aqa. Tata Diosqa junt'ay nisqaykita nispa nerqa. Junt'anki chayqa reino sacerdotemanta kanki. Chantapis kanki uj santo llajta nispa nerqa. Israelitas yachankichis imatachus nerqanku? Oh Señor, khuyarikuy ñoqaykumanta, mana junt'ay atiykuchu. Cheqatapuni, chay runa chhina rejsikunman jinata chayqa jinata ninan karqa. Pero ima nerqataj llajtaqa? Ah, ñoqayku q'alata junt'asajku, tukuy ima ruwasajku nerqanku. Chayrayku Moisesqa chay p'alta rumipi payqa Dios chaypi qhelqarqa, payqa Sinai orqomanta uraykamusarqa. Chantapis runa masin paywan kasharqa chaypis nerqa, ah, uyarini ch'ajwakuta maqanakuspa jinasanku, nispa. Ah, Moisés yachan, mana kayqa maqanakuchu, paykuna takisanku. Moisestaj Sinaí orqoman rerqa, 40 p'unchaypi comunionpi Tata Dioswan kasarqa. 40 p'unchayta ma payqa jamorqachu, chay orqopi ni yaku kanchu, ni mikhuy kanchu, wañunchá nerqanku. Chayrayku paykuna t'ukurerqanku paypaj wañusqanta. Aarón llakirikorqa. Moisesqa Egiptomanta Israelman pusasqa, kunanqa t'akawanqakuchá nispa paykuna t'ukurerqanku. Chantá paykuna necesitarqanku uj puntota tantakunankupaj, chaymantaqa waka uña qorimanta ruwarqanku. Chaymanta tukuy qorisninkuta apamorqanku, chantapis ruwarqanku waka uñata qorimanta. Ah, kayqa Dios kashan, qankunata salvasunkichis Egiptomanta, nispa ninku. Moisesqa chay p'alta rumiswan mandamientoswan uraykamusharqa, pero paykunaqa chay waka uña qorimanta chaywanña saqsarqanku. Uj kaj ley chay chunka kamachinamanta imata kashan? Ah, ñoqamanta jawaqa waj Diosniyki ama kachunchu. Iskaynej imach kashan? Ama nima lantita ruwankichu, nispa nisan. Paykuna nerqanku junt'asaqku q'alata, nispa. Chantapis mana paykuna aterqankuchu. Chaypaj tukuynenqa 3000 runas wañorqanku. 3000 wañorqanku. Chayrayku t'ukuyninchista tijrarinanchis tiyan. Tata Diospi rikejkunapajqa tijranku kawsayninkutaqa qhasa kashan kay fe kawsayqa. Mana rejsikunkuchu paykunaqa. Ley jamusqanmanta mana ujllapis karqachu junt'aj cheqanmanta leyestaqa. Y Tata Diostaj ñoqanchista niwanchis Jeremías 31 chijñayninpi 32 rak'iyninpi chay mosoj tratota mana chay ñawpa tatasninkuwan ruwasqani jinachu kanqa mayk'ajchus Egiptomanta paykunata orqhomorqani. Ashkha cautivos apasqa karqanku, templopis ruphaykorqa, punkupis larwarerqa, perqapis urmaykorqa. Imaraykutaj? Ah, paykunaqa chay nisqankuta mana junt'ay aterqankuchu. Paykuna mana mana yachaspa, mana munaspa paykunaqa kuticherqanku, arí ñoqayku Jehovaj leyninta junt'asajku. Imaynatá junt'arqankuna llulla kankichis nispa. Imaynatá junt'ay atinkichis qankuna? Sinchi llaki runa masis kashan kunan p'unchay ashkha iglesias paykuna qhawayta munashanku leyta junt'aspa bendicionta qhawayta munashanku puraj uyas jina paykuna kawsashanku runaj ñawpaqenpi qankuna imaynatachus niykichis tiyan qankunaqa mana ñoqaykuta allin rejsiwaykuchu ah ñoqayku kayku sajra runas qolqe munajkuna puraj uyas llut'as imaynatataj kay leyta junt'ay atiykuman khuyarikuy ñoqaykumanta nispa. Kayqa kayqa kashan ñoqanchis imaynatachus tiyanchis cheqapuni sinchi phutiypuni askha iglesias kunan p'unchaypeqa sapa domingo nishanku chay chunka kamachinasta junt'anankuta pastor qan junt'ankichu? Ni paykunapis junt'ay atinkuchu. Pantasqa ñanman yaykunchis, mana allin kaj ñanman yaykunchis, mana jayk'ajpis ñoqanchejqa mana jayk'aj junt'ay atisunmanchu chay leytaqa. Imaraykutaj Tata Dios leyta qowarqanchis? Ah, yachachinawanchispaj mana allin runas kasqanchista. Ah, sinchi kusiy uj leyta junt'aman chayqa mana jayk'ajpis llullakunichu. Ah, uj ladoman ruwakuy. Ñoqa sumaj runa kani, ñoqa tukuy leyta junt'ani. Jinatachá nerqanchis, pero mana ujllapis kanchu, ni ujllapis junt'aj karqachu. Kunan p'unchaypi puraj uya runa kashan, leyta junt'aj jina tiyashan. Pero ñuqanchis ma hayk'apis hunt'ay atisunmanchu, ñuqanchis khuchisqa kanchis, chaymantapis llut'a runas kanchis, qullqi munaqkuna kanchis, chay puraj uyas kanchis, maldecisqa kananchispaq hina kashanchis. Ñuqanchis, ñuqanchis mana necesitanchischu leyta, Jesucristota munanchej. Chay tukuy leyta junt'asunman karqa chay imapaj jamunman karqa imapaj munasunman karqa Jesucristota ma ujllapis kanchu leyta junt'ajqa ñoqa Bibliata ñawirisaspa Jeremías kinsa chunka t'aqayninpi kinsa chunka ujniyoj chijllayninpi ñawirerqani. Tata Dios nillantaj uj p'unchay jamonqa, chay p'unchaypitaj Israelwan Judawan ima mosoj tratota ruwasaj. Ñoqa uj pastorwan tinkorqani, payqa tarjetanta qowarqa, chaypi qhelqasqa kasharqa Iglesia del Nuevo Pacto, mosoj pacto iglesia, ah allin kay iglesiaqa nerqani. Qan yachankichu ima niytachus munan chay mosoj pacto? Pastor mana ñoqa allinta chayta yachanichu nerqa. Ah ñoqa qanman nisqayki. Qanqa niwankimanchu? Imaraykutaj mosoj pacto kashan? Ah, Tata Diosqa kayta nisawanchis Jeremías kinsa chunka ujniyoj t'aqayninpi, kinsa chunka ujniyoj chijllayninpi. Imaraykutaq kaypi rikhurin? Ah, israelitas fracasarqanku, cautivos apasqas karqanku Babiloniaman. Chanta qhapananpis ruphaykorqa Israelpi. Reypaj ñawisnin ñawpaqenpi principepis wañorqa, ñawisninkuta orqhorqanku, jina Babiloniaman apasqa karqa. Payqa mana leyta junt'ay aterqachu. Kayqa uj promesa karqa tukuy junt'anankupaj, pero mana aterqankuchu. Chayrayku israelitas maldecisqas maldicionta jap'ikorqanku. Babiloniapi esclavos karqanku. Tata Diosqa ajllasqa Jeremiasta profeta kananpaj. Imatataj nin profeta Jeremías? Mana creena jina creenapaj jina nerqa kinsa chunka ujniyojpi. Tata Dios nillantaj uj p'unchay jamonqa chay p'unchaypitaj Israelwan Judawan ima mosoj tratota ruwasaj. Kaypi imataj qhatishan chanta? Chay mosoj tratoqa mana chay ñawpa tatasninkuwan ruwarqani jinachu kanqa, mayk'ajchus Egiptomanta paykunata orqhomorqani makinkumanta jap'ispa, chaypacha imaraykuchus paykunawan trato ruwasqayta mana junt'arqankuchu, ñoqa qosanku jina kasajtiy, nispa nin Tata Diosqa. Nillantaj, jaqay p'unchaypi Israelwan tratota ruwasaj, chay tratotaj kay jina kanqa, leyniyta yuyayninkuman churasaj, sonqosninkupitaj qhelqaykullasataj, ñoqa Diosninku kasaj, paykunataj aylluy kanqanku, nispa nin Tata Diosqa. Ima nitaj chantá? 34pi nishallantaj, manaña pipis runa masinta yachachenqañachu, nitaj wawqentapis nenqachu Tata Diosqa rejsiy nispa, imaraykuchus tukuy rejsisqanku sullk'amanta kurajninkukama ñoqa sajra ruwasqankuta pampachasaj, manañataj jayk'ajpis juchasninkumanta yuyarikusajchu, ñoqa Tata Dios nini chayta. Mayqen pactotataj wiraqosajllunkichis? Ah, mosoj pactota. Allin kaj kashan. Uj p'unchay uj mama adulteriopi taripasqa karqa, payqa taripasqa karqa ch'anqasqa kananpaj. Fariseos chaymanta leymanta yachajkunapis nerqanku, jaku Jesuspa ñawpaqenman pusasqayki, jami jami nispa pusarqanku. Paypaj ñawpaqenman churarqanku paytaqa. Jesustaj Jesustataj nerqanku, Yachachej Señor, kay warmita taripayku juchachakusajta. Moisesqa nin kay warmita ch'anqananchista, qan ima ninkitaj? nispa. Jesusrí k'umuykuspa pampapi dedowan qhelqayta qallarerqa. Imarayku? Ah, ujnin kaj leyqa Señorpaj makinwan qhelqasqa karqa p'alta rumipi. Mana ujpis chay ley junt'aj kajchu kanchu. Y mosoj pacto imaraykutaj kashan? Ah, chay warmi adulterio ruwajqa leywan juzganku chayqa payqa wañunan tiyan rumiwan ch'anqasqa. Jeremías 31pi promesanta qosan. Chay mosoj tratota mana Tata Dios nillantaj uj p'unchay jamonqa, chay p'unchaypitaj Israelwan Judawan ima mosoj tratota ruwasaj. Ah, ñoqanchis necesitarqanchis mosoj pactota. Chayrayku Jesucristo dedonwan qhelqarqa. Payqa qhelqaytawan sayarerqa. Qankuna ukhupi mana pecadoyoj kay ch'anqaychis paytaqa, nispa. Sinchi k'acha, pitaq mana pecadoyoj kanman? Watejmanta dedowan qhelqallantaj iskaynejta, imaraykutaj? Leytapis iskay kutita qhelqarqa. Ujnikajta p'alta rumipi orqomanta uraykamuspa, mana waj diosniyki kanqachu, nitaj lantiyki lantismanpis k'umuykunkichu. Entonces payqa rumita p'akerqa. Watejmanta leyta ruwallarqataj. P'akerqa chayqa, Tata Dios nin, ah, allinta ruwanki. Mana ley, arí, mana leyta junt'aykuchu, amaña leyta qowaykuchu, nispa. Paykunaqa sinchitapuni junt'ay munarqanku. Watejmanta ley jamullarqataj, kunan p'unchaypi kay pachapi ashkha bendicionta jap'iyta munasanku leyta junt'aspa, ni paykunapis junt'ay atinkuchu, puraj uyas kanku. Paykuna nisanku, munasqa wawqe masis, Tata Dios nin, Ah, bendecisqa kasunchis leyta junt'asun chayqa, junt'asunchis kamachinasta. Ah, ñoqa bendeciykichis Señor Jesucristoj sutinpi. Kayqa pantasqa kashan. Mana ujllapis kanchu leyta junt'ajqa. Tata Diostaj nin. Nillataj, uj p'unchay jamonqa, chay p'unchaypitaj Israelwan Judawan ima mosoj tratota ruwasaj. Chantapis nin, chay mosoj tratoqa mana chay ñawpa tatasninkuwan ruwarqani jinachu kanqa, mayk'ajchus Egiptomanta makinkumanta orqhomorqani, makinkumanta jap'ispa chaypacha imaraykuchus paykunaqa trato ruwasqayta mana junt'arqankuchu, ñoqa qosanku jina kasajtiy, nispa nin Tata Diosqa. Jaqay p'unchaypi Israelwan tratota ruwasaj, chay tratotataj kay jina kanqa, leyniyta yuyayninkuman churasaj, sonqosninkupitaj qhelqaykullasata. Ñoqa Diosninku kasaj, paykunataj aylluy kanqanku, nispa nin Tata Diosqa. Manaña pipis runa masinta yachachenqachu, nitaj wayqentapis nenqachu Tata Dios rejsiy nispa, imaraykuchus tukuy rejsiwanqanku. Sullk'amanta kurajninkukama ñoqa sajra ruwasqankuta pampachasaj, manañataj jayk'ajpis juchasninkumanta yuyarikusajchu. Ñoqa Tata Diosmin nini chayta. Runasqa runaykachaskuna jina kawsasanku, mana ujllapis kanchu leyta junt'ajqa. Inglés qallupi chayta nisun chayqa, mana ujllapis kanchu, cheqapunichari. Mana ujllapis kanchu. Kunan kay pastor kay iglesiamanta leyta junt'ay atinmanchu? Junt'anchu? Arí, mana atinchu. Pastor Oxupar leyta junt'ay atinchu? Mana leytachu. Mosoj pactota. Amén. Wiraqochis kunan chay chhika runa leyman watasqa kashanku. Tata Diosqa mana munanchu ñoqanchis leyta junt'ananchista. Ley nejta kashan pecadomanta rejsinanchispaj. Leyqa mana ñoqanchista salvayta salvacionta qoyta atiwanchischu. Opa runa jina junt'ay munasanku, jinata paykuna t'ukurisanku. Ley ukhupi jamunchis, ñoqa nisqaykichis ujta. Juch'imanta ñoqa Ángeles llajtaman jamurqani. Pastor iglesianchismanta kunan warmin uj hermanan tiyan misionninchismanta kashan payqa. Payqa kay Angelesman chamuytawan divorciakusqa. Payqa uj wawallanwan tiyarqa. Sumajta kallparikuspa payqa yachaj wasiman rerqa kunan contadora kashan. Paytaj impuestosta calculaj kay warmeqa sumaj atiyniyoj kashan. Payqa jinata wawanta sumajta cuiday munan. Pay imatataj ruwarqa? Ah, p'achanta rantispa shoppingmanta allin kajta rantej, manzanatapis allin kajta rantej. Tukuy imata payqa allin kajmanta ranterqa. Chay mamaqa chayllata ruway atej. Wawan colegioman risaspa. Chay yachachina wasipi uqa yachay sumaj yacha yacharin Estados Unidospi sumajta yacharinku chantapis drogata apaykachay yachanku payqa droga drogata qallarerqa consumiyta sinchi phutiy payqa kawsasarqa uj p'unchay mamanqa bolsillonpi pistolata tarerqa chanta sinchi mancharikorqa payqa ni mana ni mana ima niyta aterqachu wawanman pero uj p'unchay chantapis payqa wawanta nerqa waway qanqa tukuy ima ñuqapaj kanki nispa ñuqa ashkha kutita wañuy munarqani pero qanrayku ñuqa ma wañuy aterqanichu nichu qan jina kawsayta saqewaj churintaj kuticherqa Mama, mana qan kayta niwaychu, mana ñuqa kawsayta munani chayraykuchu kawsani. A vecesqa chunka kutita p'unchaypi wañuy munani, ma imapis munasqayman jina lluqsinchu, qampis jinata nisunki, ah mejorpis wañusaj. Mama, Kunan mana karqachu ni imayna wawanta parlariyta. Ñuqa uj p'unchay Ángeles llaqtaman rirqani, pay ñuqaman chimpamuwarqa wawanta yanapanaypaq, pero mana ñuqa chay wawanta yanapay atirqanichu, imarayku ñuqa karumanta visitallaman risarqani, payqa kinsa kutita ñawpaqeyman chimpamuwarqa waqaspa niwarqa. Ñuqa chayta uyarispa payta nirqani, ah chay wawata ñuqa yanapasaj nispa, chay warmita nirqani, ñuqa wawaykita Coreaman apay atiymanchu? Arí, arí, apay, apay. Chanta chantapis Coreaman paywan rirqayku, pantalonpis llik'isqa karqa, warkhukusarqa nalgasninpi, pay jinata purej. Uj uj jina visita wasiman chayamorqa, ñuqa imatataq paywan ruwayman karqa? Ñuqa pastor kani, ñuqa biblia ñawirej kani, mana ñuqa leyta payman parlaymanchu, ñuqaqa graciata payman rimarinay tiyan, parlanay tiyan. Ah, ama chay pantalón churakuychu, ama jina ruwaychu, ama ama jina ruwaychu. Jinata ñuqa leymanta rimarisaj chayqa, mana cosachu kaspa jina chayta ñuqa t'ukurerqani. Allintachu puñunki? Ah, k'acha kanki qanqa, jinata ñuqa payta nerqani. Ni imarayku leymanta payman rimarerqanichu. Ah, ñuqa payman qorqani suyayta esperanzata qorqani kay majt'amanqa. Ah, Bibliata ñawirispa Jesucristo pecadonchejrayku wañun, qan pecaduyojchu kashanki? Ari, ashkha pecaduyoj kani, nispa, mana, mana qanqa yachankichu imaraykuchus Jesucristo cruzpi ch'aqatasqa wañusqanta, ah pecadonchejrayku. Qan imaynachá yachanki? Ah, Jesús perdonan pecadoykita, qan pecadorchu kanki? Ari, askha pecadota ñuqa ruwani. Pecadorchu kashanki? Bibliapi nishawan mana pecadoy kasqantaña. Ñuqayku parlarishallaykupuni mana creenapaj jina karqa kayqa. Tata Diospa palabra runaman yaykun chayqa runaqa cambian, tifrarikun. Kunan imataj kashan? Uj barrio tiyan Hapchu sutiyoj kay Coreapi. Paykunaqa manchay munarqanku iglesiaman rinay rinaypaj. Ñuqa nerqani risaj nispa. Pero ma ñuqa aterqanichu paykunawan riyta. Chantapis cantata navideñata chinchunpi ruwarqayku. Cantata tukukojtin jinaqa chunka phani karqa ch'isiyaykuypi, carropi Capchoman rerqani, sinchi ch'isiyaykuyña karqa, chaypi runa tantasqa kasharqa, ñoqayku parlarerqayku, ñoqa predicarqani palabrata, puñuy munajtenqa, puñuy munashajtiy uj warmi mask'awarqa, pastor mana ñoqa tiyay atiniñachu, imataj pasashan nerqani, payqa. 23 watayoj qhepata casarakusqa. Qosanqa Jesuspi creej ma tomajchu. Chaymantapis 15 wata pasasqanmantaqa, 15 wata pasasqanmanta casarasqanmantaqa pay ujyayta qallarerqa. Imaynata pay tomaj? Tiyan uj bebida soju sutiyoj Coreapi, sinchi fuerte chayqa. Uj juch'iy vasituta ujyaykuspa payqa 10 botellas licorta tomaj chay sojumanta p'unchay uj p'unchaypi. Q'ayantin jatarikuj heladerata kicharej, payqa ujyaj ujyaj ujyaj. Kay warmiqa waqaspa niwarqa, qosay ma llank'aj rinchu, ujyashallan, kunan payqa llank'aj llojsin, kutirimuspa botella kashan habitacionpi, salapi, tukuy nejpi choqasqa kashan botellasqa. Chayta pay pichaspa sinchi ñak'ariyta pay ñak'ariypi kashan. Ujyan chayqa pay pichanman, pero mana jinachu. Paytaj niwarqa ñuqaman, pastor, manaña atinichu kay qhariwan tiyayta. Waqaspa, waqaspa, sinchita ñak'ariypi kawsani, manapuniña paywan tiyay atinichu. Ñuqataq paykunaman nerqani, q'aya qosaykita apamuy paqarinpi. Q'ayantintaj paqarinninpi qosan jamorqa, temprano jamorqa. Y alcoholman q'aparisarqa payqa. Payqa fuerte alcoholesllata toman. Ñuqa qallarerqani paywan parlayta. Ñuqa yachachiyta munayki uj chijllayta Bibliapi, Hebreos 10 t'aqayta kicharerqani. Qankuna Bibliawanchu kashankichis, qhawarisunchis. Hebreos 10 t'aqaypi 14 chijllayniypi. Imaynaypi kaypi qhelqasqa kashan? Payqa uj kuti jaywasqallawan Diospaj t'akasqanta kaykunata cheqan runasta ruwan. Kaypi nin wiñaypaj. Imata kasan wiñaypaj? Ima niyta munan? Forever, inglés qallupi. Kayta creey atinkimanchu? Uj ofrenda jaywasqallawan, pitaq kayta ruwan? Jesucristo. Kunanqa pay ofrenda kashan. Payqa pecadota perdonan wiñaypaj. Chantapis uyarinanchis tiyan. A ver. Ari. Payqa uj kuti jaywasqallawan Diospaj t'akasqanta kajkunata cheqan runasta ruwan. Qan santochu kanki? Ah, payqa kashan borracho, machasqa runa. Imayna santo kanman? Pero Bibliapi ima nisantaj? Ah, Bibliapi nisawan santo kanki nispa, pero jinapis ñuqa machasqa runa kani. Ay, sinchi llakiri. Biblia kaj cheqan kasan, t'ukuyniyki pantasqa kashan. Imatataq Biblia nisasunki? Señor Jesucristo uj ofrendallawan pay ch'aqatasqa wañorqa. Pecadonchisqa pecadonchista pichan wiñaypaj. Iglesianchispeqa coropi takirinku chayqa paykuna samayta yachanku. Chayrayku sumaq paykuna takirinku mana samarispa. A veces ñuqa nini, ay llawchasan urmanqa nispa, pero paykuna sumaqta takirinku. Paykuna yachaqanku imaynatachus samanata. Cheqatapuni kay wiñaypaj kajqa mana samaytapis yachananchis. Ñoqa Bibliapi creeni, sut'ita Bibliapi nisan. Jesús wañusqanta ch'aqatasqa chayta yachachinawanchispaj ovejata wakata wañuchispa pecadonchista perdonawanchis. Imaraykutaj wakata ovejata wañucherqanku? A ver, allin qhawariychis. Kunan wañuchinchis corderota, wakata, chantapis pecadoyki perdonasqa kashan. Diospaj churin pecadoykirayku wañonqa, qannejta wañonqa payqa. Chantapis pecadoykeqa wiñaypaj mayllasqa kashan. Amén. Kay majt'aqa pantalon pantalonnin warkhusqa karqa sikinpi jina pay purisarqa payta ñuqa wajyarqani. Paytaj kharkatispa uyariwarqa porque mana allinta pay tiyarqa ñuqa payman nirqani ama kharkatiychu Jesús riqsisunki qantaqa. Jesús wañun cruzpi qanrayku. Qannejta qannejta pecadoykimanta pay castigota jap'ikun chayrayku qan santo kanki cheqan runa kanki. Payqa qallarerqa cambiayta. Kunanqa casarakun wawasninpis tiyan chantapis uj negocionta apaykachashan a veces ñuqa wajyani allinchu kashanki ari pastor mana qonqay atinichu jaqay tiempota Pecadoy perdonasqa kasqanta mana qonqay atinichu. Ñoqa sinchi kusisqa kani, ñoqaqa cheqan runa kani. Chantapis kay majt'aqa, kay majt'ata tatan jamorqa qhawaj y wawantaj nerqa tatanta, Tatay qan kusiypichu tiyakunki, ñoqa sinchi kusisqa kani. Chay carteraypi kashan pantalosniy llik'isqas manaña ñoqa chayta necesitanichu sinchi agradecesqa kashani tatan waqarerqa chay qhawaytawanqa pastor waway cambian chanta pay bancoman rerqa chantapis qolqe apamorqa ay pastor ñoqa kayllata ruway yachani nispa sojta killamanta sojta killamantaqa kutirerqa Angeles llajtaman. Ah, qan jamunki, imayna kashanki? Haku, haku, drogakamunachis. Droga? Mana interesniy kanchu, nispa. Ay, ch'awkiyasawanki, a ver mayk'a tiempotachus hina kanki, nispa. Uj killa pasarqa, iskay killa, kinsa killa, sojta killapis pasachun. Chay sonqopiqa tata Jesucristo kasarqa. Chantapis Jesucristo paytaqa jark'arqa. Ñoqa wajyani payta, Pastor, chay tiempoman ñoqa kutiriyta munayman sinchi kusiypi karqani. Uj chay promesapi confian chayqa, wiraqochis ñoqanchis sumajta rejsinanchis tiyan Bibliataqa. Diosqa chay chunka kamachinasta qowarqanchis junt'ananchispaj, mana junt'ananchispajchu, sinoqa rejsikunanchispaj pecadores kasqanchista. Payqa yacharqa mana junt'ay atinanchista. Chayta yachaspa pecadores kasqanchista Jesucristoj llawarninrayku entonces pay munan ñoqanchis creenanchista paypi. Kunan p'unchay runasqa puraj uyas kanku, ma paykuna leyta junt'ay atinkuchu. Paykunapqa puraj uyas allintapis tiyasankuman jina junt'asankumanpis jina paykuna tiyasanku, pero ma junt'ay atinkuchu. Runasqa junt'ay munasanku leyta. Paykunaqa mana Bibliata rejsinkuchu. Chayraykupis mosoj pactota qowarqanchis Jeremiaspi 31 t'aqayninpi 31 chijllayninpi nin. Tata Diosqa nillantaj, uj p'unchay jamonqa, chay p'unchaypitaj Israel Judawan ima mosoj tratota ruwasaj. Chay mosoj trato mana chay ñawpa tatasninkuwan ruwarqani jinachu kanqa, mayk'ajchus Egiptomanta paykunata orqhomorqani, makinkumanta jap'ispa chay pacha imaraykuchus paykunapaj trato ruwasqayta mana junt'arqankuchu, ñoqa qosanku jina kasajtiy, nispa nin Tata Diosqa. Jaqay p'unchaypi Israelwan tratota ruwasaj, chay tratotaj kay jina kanqa, Leyniyta yuyayninkuman churasaj, sonqosninkupitaj qhelqaykullasataj. Ñoqa Diosninku kasaj, paykunataj aylluy kanqanku, nispa nin Tata Diosqa. Manaña pipis runa masinta yachachenqachu, nitaj wawqentapis nenqachu Tata Diosta rejsiy, nispa. Imaraykuchus tukuy rejsiwanqanku, sullk'amanta kurajninkukama ñoqa sajra ruwasqasninkuta pampachasaj, manañataj jayk'ajpis juchasninkumanta yuyarikusajchu. Ñoqa Tata Diosmin chayta nini. Tiyan iskay pactos. Uj kaj pactoqa ñoqanchis ruwananchis kashan. Iskay kaj pactoqa kaytaqa Tata Dios ruwanqa. Chayrayku uj kaj pactota mana junt'ay atinkuchu, entonces qowanchis iskay kaj pactota, mosoj pactota. Tata Dios mana kay kay pactota junt'ay atinman chayqa payqa pecadorcha kanman i. Chayrayku Diosqa Jesucristota kachamorqa, chantapis nin, ah, pay pecadonchista mayllan llimphuchan nispa. Ña mayllasqaña kashan. Manaña perdonta pecadonchismanta mañananchischu tiyan. Señor, graciasta qoyku qan pecaduyta, kay khuchi pecaduyta perdonanki, jinata qankuna creenaykichis tiyan. Chay p'unchaypiqa Japchun llajtapi kay hermanaj qosan kay Hebreos 10 t'aqaypi 14 chijllayninpi nispa, mana ujtawan yuyarikusajchu pecadosninmanta nispa. Santochu kanki? Mana ñoqa santochu kani. Biblia ima nisantaj? Ah, Biblia nisan santo kasqayta. Entonces santo kanki. Pero ñoqa ujyani alcoholta mana santochu kani. 20 minutosta ñoqayku maqanakorqayku. Qanpaj nisqaykichu cheqan, Biblia nisqanchu cheqan kashan. Bibliaj nisqan cheqan kashan. Entonces manaña pecadoyka chinkarin, cheqapuni chari, qanqa perfecto kanki, mana ñoqa cheqan runachu kani. Pero Bibliapi jinata nisan, 20 minutosta maqanakorqayku. Chay chay wawqe masej siminmanta llojsimorqa, ah, ñoqa cheqan runa kani nispa. Ah, Señor wañun cruzpi. Ari, cheqan runa kani, ja, ja, ja. Cheqan runa kani, ja, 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 ja. Chantapis nin, q'ayantinpan jatarikuytawan heladeranta kicharerqa, manaña qhawariy munarqachu chay bebidanta. Ay, kaynejtachu ñoqa jatatisqa karqani? Ñawpajta chay jinata payqa kallpachakoj mana tomananpaj. Payqa iglesiaman risqa chayqa manaña tomasajchu nispa nerqa. Payqa munarqa saqeyta pero mana aterqachu. Pay chay heladerapi qhawarerqa, a kaychu qhatatiwan? Mana imatapis mana munarqañachu payqa, manaña ujyarqachu. Chanta willasqaykichis imachus pasarqa. Yachankichischu imachus pasan paywan? Ah, payqa seminarioman yaykun. Yachankichischu imatachus kunan pay ruwasan? Ah, payqa pastorman tukun. Kunanqa payqa sumaj kusisqa kashan, sinchi kusisqa tiyan. Payqa evangeliopaj kunan kawsakun. Kunan chantapis alcoholmanta payqa karunchakun, runasta yachachisan kay fe kawsayta imaynatachus tiyananchista. Chayta Tata Dios ruwan. Qankuna kunankama jinata ruway munashankichis leyta junt'ay munaspa. Mana pecadota ruway munashankichischu. Pero mana atinchis ñuqanchista ruway. Chayrayku Jesucristota necesitanchis. Ñuqa 1990 watapi nacikorqani, juch'iyman pacha iglesiaman ñuqa rirqani, juch'iy kasaspa. 7 watayuq kasajtiy mamay wañuporqa. Coreapi guerra karqa. Hermanoy cuartelman rirqa, tataypis guerrarayku mana wasipichu kasarqa. Kuraj kaj panay 15 watayuq kasarqa, sullk'an 13, ñuqa 8 watayuq, sullk'aytaq 4 watayuq kasarqa. Sinchi llarqhayta tiyarirqayku, askha llarqhay kapuwarqayku. 15 watayuqmantapacha ñuqa qallarirqani suwakuyta. Ñuqa campoman riq kani chaqra trigoman, chaymantapis ninata lawarichik kayku runa masisniykuwan, chayta chayachispa mikhuq kayku, suwaq kayku papata, manzanasta suwaq kayku. Chantapis iglesiaman riq kani perdón mañakuq kani chay pecadosniymanta. Mataqchu kani sapa p'unchay pecadota ruwasharqani, chantapis ñuqa arrepentikuq kani. Chaymantapis Bibliata ñawirispa Jesucristo llawarin pecadosniytaqa pampachasqaña, chay cumplikun ñuqapi. Chanta cambiay qallarirqani. Ñawpaqta yachaq karqa tatay cambiasqaytaqa. Chanta seminarioman rirqani, sumaqpuni karqa. Kunan kay evangeliota ñuqa predicani, wawqi masis. Uj kajpaj tukashan kay 10 kamachinas, mana chay uj junt'anqa chayqa bendecisqa kanqa, pero mana runas junt'ay atinkuchu. Chayrayku allin yachanchis. Nisawanchis maymanchus chay 10 kamachinasta churananchista arca ukhupi churananchis tiyan. Chayta qhataykuspa, chay qhatawantaq chayqa kashan khuyarikuy lugar, khuyarikuway, khuyarikuy lugar. Dios chay khuyayta qonawanchispaj leyta kichaspa saqespa ma atinchu qoyta. Entonces wisq'anan tiyan leytaqa. Chanta imataq kashan? Ángel querubín alasninta kicharin, qhataykun, mana kichanchu, ama kichaychu. Karqa uj sacerdote Eli Israelmanta, sinchi saqra karqa payqa. Iskaynin wawasnin Ofni y Fines, paykunata sacerdotesta hina churarqa. Ofnis y Fines karqanku mana chiqa kaq runas karqanku, menospreciarqanku Tata Diosta, pecados ruwarqanku. Paykuna guerraman yaykurqanku filisteoswan, chantapis arca aparqanku, arcatapis qhechuchikorqanku. Chay sacerdotej wawasninpis wañurqanku. Sacerdote Eliqa churanan karqa wajkunata sacerdote kanankupaj, pero payqa wawasninkullata ajllarqa, wañunku chayqa mana pipis karqañachu. Chay filisteo lugarespi arca riq chaypiqa maldecisqa karqa, chanta Israelman kutirchimorqanku. Apamorqanku hasta Bet-semesman. Sinchi llakiypi mana pipis jap'iy munarqachu. Runas chay llajtamanta kunanqa imataq chay arca ukhupi tiyan paykuna kicharerqanku. Chay qhatata oqharerqanku. Qankuna yachankichis ima chay qhata kashan? Paykuna kicharerqanku, oqharerqanku chay qhatasqata. Chay qhata kashan chay lugar misericordia, lugar de la piedad. Imaraykutaq kashan? Ah, chay leyqa qhatasqa kanan tiyan khuyarikuyta tarinanchispaj. Tukuypis maldicionta jap'ikunku leynejtaqa. Chayrayku chay ley chay arcata kicharispa chay chunka kamachinata qhawaspa imachus pasarqa? 50,070 runas wañurqanku chay rato pacha. Mana leyta qhawariychu, leyta qhawanki chayqa wañunki. Qanqa ley graciamanta qhawarinayki tiyan, cruzta qhawarinayki tiyan. Ajina pecadoy pampachasqa kasqanta. Ñoqa kay evangeliota predicani kay suyunchispi. Sinchi munakuni ñoqa Estados Unidosta. Guerrapi kasarqayku Coreapi chayqa, ñoqayku chinkachikurqayku Corea del Nortewan. Chayntapis General MacArthur Estados Unidosmanta, Estados Unidos kachamurqa soldadosninta Coreaman, chanta rescatawarqayku paykunaqa. Corea del Norte sinchi miserable ayllu kashan, Corea del Sur allin kaj ayllu kashan kay pachamanta. Sapa p'unchay qhepamanta qhepamanta payqa thaskirisan Corea del Sur. Kanchu pipis coreano carropi purej? Mana kanchu, eh? Hyundai Coreamanta uj tiempo qhepapi paykuna qallarqanku carros ruwayta, nerqanku a uj tiempomantaqa tukuy carrosniyoj kanqanku nispa. Pero tardeykuninpi Estados Unidos, Alemania, Inglaterra, Italia. Cheqatapuni Coreamá carros ruway aterqachu, mana fabricay aterqaykuchu motoresta, chantapis paykuna rantaj kanku Japonmanta motoresta, chanta chaywan Coreapi ruwaj kanku. Kunanqa allin ayllu kasayku carro fabricajkuna. Ñuqa uyarirqani wiraqochas. Hyundai uj propagandata Estados Unidospi sino ruwasqa. Mana ñuqa qullqita ganakunichu Hyundairayku, ama chaytaqa pantaychischu. Qankuna Hyundai carrostapis waj carrostapis rantiychis chayqa 20,000 millaspi 2 watata apaykachankichis, pero coreano autota rantinki chayqa 10 watata apaykachankichis, 100,000 millasta, chayqa garantía kashan. Cheqatapuni Coreaqa chayta sumaqta watuykachasqa imaynatachus carro descomponekun chayta. Askha taller Seulpiqa wisq'anku punkusninkuta. Chayqa jina kashan. Kayta kashan talleresqa, pero wakinlla kashan. Tiyan uj iglesiaj ñawpajninpi, iglesiaj chimpajninpi, mana kasunchischu mana allin kasan. Coreano carrosqa mana mana allin churakunkuchu. Coreanos carropi purinku, 10 watapi paykuna cambianku waj modelota. Pero chay 10 watapi mana chay autosqa mana allin churakunchu, mana ñuqa propagandatachu ruwashani Hyundaipaj. Qankuna rantichis imaynatachus munankichis jinata. Mana ñuqa uj pisotapis gananichu chayta ruwaspa. Pero mayqentaq kashan kay ch'ampa, ñuqanchis t'ukurinanchis tiyan sumaqta. Ñuqanchis mana chay kamachinasta junt'ay atinchischu. Chayrayku runas chay ley ukhupi kasanku chayqa, chay mandamientos urapi kasanku chayqa, kunan ashkha suyuspi cristianos ley urapi kasanku, tantakuspa paykunaqa chay iglesia miembros munayman t'akakunankuta leymanta, kay Jesuspaj munayninta jap'ikunankuta munayman, chay Jesuspaj munayninpi, Jesuspaj gracianpi, payqa mayllan pecadonchista. Jeremías 31 34 chijllayninpi, Manaña pipis runa masinta yachachenqañachu, nitaj wawqentapis nenqachu Tata Diosta rejsiy nispa, imaraykuchus tukuy rejsiwanqanku, sullk'amanta kurajninkukama ñoqa sajra ruwasqankuta pampachasaj, manañataj jayk'ajpis juchasninkuta yuyarikusajchu, nin Tata Diosqa. Ñoqa perdonani pecadosninkuta, mana jayk'ajpis yuyarikusajchu pecadosninmanta nisan. Ma ñoqa inglés qalluta parlay yachanichu. Ñoqa nini juchasninkuta mana ujtawan ñoqa yuyarikusajchu nisan. Cheqapunichari? Arí, qankunaman nisasunkichis kaypiqa, qankunata nisunkichis Dios nisan. Ey, mana yuyarikuniñachu, yuyakunichu pecadoykita, ñoqa qanta munakuyki. Cruzpi mayllasqaña kasan. Uj qhawarinan tiyan kaytaqa. Amén. Ashka maqt'as cambiarisanku, ashka runas cambiarisanku. Pastor Oxupar mana ancha yuyayniyuqchu nitaq sumaq lluqsiqchu. Pero Jesuspaj cruznin pecaduyta mayllan llimphuchan chay ch'uwa kasan. Chantapis ñuqanchis sunqunchikpi yacharqanchis mana layta junt'ayta atinchischu. Israelitas jatunchasqa sunqus karqanku, paykuna t'ukurirqanku cumpliy atisunku, atisunchis cumpliyta kay leyta nispa. Chantapis ñuqanchis khuchis kanchis, sajras kanchis, puraj uyas kanchis, llullas kanchis. Mana ñuqanchis junt'ay atinchischu kay kamachiytaqa. Imata ñuqanchis munanchis? Mana leytachu necesitanchis, sinoqa Jesucristota gracianta misericordiantamin. Chayrayku Tata Diosqa qowanchis leyta. A ver, junt'ayta munaychis mana atinkichischu. Jeremías 31pi, 31 chijllaynipi nin, Tata Dios nillantaq, uj p'unchay hamunqa, chay p'unchaypitaq Israelwan Judawan ima mosoq tratota ruwasaj. Kay uj kaq ley kashan mana ñuqanchismantachu, uj kaq leyqa ñuqanchismanta depende. Allin ruwasun chayqa bendecisqa kasun, mana atisunchu chayqa maldecisqa kasun. Pero uj chay 99% ta junt'an chayqa, ruwanpis chayqa, ujta p'akin chayqa pecador kashan. Tukuy ñuqanchis pecadores kanchis, cheqapunichari. Chantapis pecadonchisqa mayllasqa kashan mana ñuqanchis ima ruwasqanchisraykuchu. Nisan. Manaña pipis runa masinta yachachanqachu, ñuqa paykunata pampachani pecadosninta nishan Jehovaqa. Uj feywan jap'ikunqa kay palabrata chayqa, qankuna kankichis cheqan runas, kankichis Tata Diospaj runasnin. Mana kunanqa pecadochu manifestakun, sinoqa Tata Dios qankuna ukhupi llank'arisan. Chay runas pecadopi tiyasanku kay cheqata creekuspa cambianku. Imarayku cambianku? Jesucristo gobernasan sonqonta chay runaqta. Pero paykuna watakusanku leyman, entonces maldicionta jap'inku. Chayrayku runas ley ukhupi kasanku chayqa maldición ukhupi kasanku nin. Huch'imanta pacha ñuqa iglesiaman rirqani, ashkha pecadosta ruwarqani. Uj waraqa 962 watapi, 19 watayuq kasaqtiy ñuqa yacharqani Jesucristo llawarnin pecaduyta pampachasqanta, chanta ñuqa nirqani justo kani nispa, manaña pecaduy kanchu nispa. Mana ñuqa allintachu ruwarqani, sinoqa Jesuspi feyniy kasqanrayku. Imatapis ruwani jaqay p'unchaymanta pacha Tata Dios ñuqawan kasan. Y tukuy neqpi ñuqa kay evangeliota willarisani, cristiano ukhupi chantapis chay runa leyta junt'ay munasan, Mana ujllapis kanchu justo kajqa. Mana leynejtachu, sinoqa khuyayninrayku, misericordianrayku qowanchis. Jesucristota kacharqa pay ch'aqatasqa wañunanpaj. Chaywan payqa pecadonchista pampachan, perdonawanchis. Chaypi creenchis. Chayta uj creekun chayqa, Espíritu jamun qankunaman. Borrachupis cambian, drogadictopis cambian. Chay ashkha tiyan jina iglesianchis ukhupi. Munasqas qankunawan kasaspa, pastor allin kaj lugarta qowanchis. Sinchi pachi qoykichis evangeliota, palabrata predicani. Mana ñuqanchis allin ruwanchis, sinoqa Tata Dios ruwan. Ñuqa perdonani sajra ruwasqasninkuta, mana ujtawan yuyarikusaqchu pecadonkumanta. Chay palabran Jehovajpata kashan. Leyta junt'ay nisun chayqa, Señor, mana ñuqa leyta junt'aynichu, ñuqa sajra kani, ch'awka kani, sajra runa kani, khuchi kani. Por favor, graciaykita qoway. Ñuqanchispi mana leychu kasan. Chay Espíritu kawsaynin graciamanta chayta ñuqanchis necesitanchis. Chayqa man, chayqa kashan. Leyqa nisa imaynatas qan ruwanki chayman hina kashan. Pero ley graciamanta kashan, imaynatachus Jesús llank'an hina kashan. Jesucristo ch'aqatakun ñuqanchisrayku, chaywanpis payqa pecadonchista perdonawanchis. Uj 1962 watapi ñuqa kay cheqa kay yachayta yacharqani, chantapis ñuqa cambiayta qallarerqani. Munasqa wawqe masis, pastor, wawqe masis, leymanta karunchakuspa, t'akakuspa, chay ley gracia espiritumanta qankuna Tata Diosta sirvistiyankichis chayqa, Diospis qankunata bendición, bendicionta qosunqachis. Ashkhata pachi qoykichis, kunan orarisunchis. Tata Dios Santo, qanpa ñawpaqenkipi graciasta qoyku, gloriata qoyku, kay pecadorayku, t'unasqa kayku, maldisqa kanayku karqu. Chanta Jesuspis jamuspa chaymanta rescatawayku. Chantapis cheqan runas ruwayku, santos ruwawayku. Mana yuyarikunchu pecadoykumantaqa. Chantapis nin Dios mayllan pecadonchista, chay palabrapi confiakuyku. Tukuy pastoresta kay iglesiamanta, Diospaj gracia, munayku tukuy tukuy patanman yaykunanta, graciasta tarikuyta munayku. Pachi qoykichis, Señor.